Sunan Basir min hadratin Abudan min hadratin Syekh Tuqatin Al-Jilani min hadratin Syekh Muhammad Samman Al-Madini min hadratin Syekh Abdullah Al-Banjiri min hadratin Syekh Qasim Al-Anwar bin Ismail Al-Banjiri min hadratin Syekh Abu Ahmad Badal Al-Banjiri min masyayikhina muallimin wa syuhadatin wa dhurriyyatin Allah yaqbalu lahum yarhamuhum wa darajatin min jannah wa yaqbalu bis-salami wa anwar min bidina dunya al-akhirah min hadratin abina wa ummina wa li amina ولأمتنا ولإخواننا ولخالاتنا ولأجدادنا ولجداتنا وإلى أرواح جميع بلدة من المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم على نية أن الله ينور قلوبنا وقوادبنا من هدى والتقى الحب قلوبنا والموت الإسلام إلى مهنة ولم يهني من جاي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين آمنوا Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bid darin amin. Halaman 130 135 berapa memang dan katahuilah Sidin Mujad Ibnu Athaillah kelaskan tadi. Ketahuilah olehmu bahwasanya apabila ada engkau itu terdinding dengan dirimu, maka tiada sunyilah keadaanmu daripada dua gawian. Ada kalanya gawian itu engkau menuntut bagi dunia dan kenikmatannya, ataupun akhirat beserta segala kenikmatannya. Dan dua-duanya inilah sekalian sebab yang membawa kepada buta mata hati. Jadi gawian dunia, gawian akhirat, dua-duanya menipu. Ada duanya ini menipu. Jika menggawi akhirat, tujuan jika di dalam hati mencari kenikmatan akhirat. Contoh, jika apabila aku beribadah atau melaksanakan perintah Tuhan, maka kena di alam kubur, di padang mahsyar nyaman. Ketika memandang itu kata itu kan kenikmatan akhirat, dan menjadikan kena apabila aku menggawi perintah lalu melalui titian siratul mustaqim aman dan masuk surga. Itu kenikmatan dunia, kenikmatan akhirat. Tujuan ikam menggawi ibadah tapi untuk kesenangan akhirat. Maka gawian akhirat tadi itu maulah ikam tadi ikam lawan Tuhannya. Karena tujuan ikam kenikmatan, bukan mengharap orang yang memberi nikmat itu. Nikmatnya jadi ikam minta, Tuhannya kada. Nah, lalu akhirnya menggawi perintah Allah, memberi perintah, ikam menggawi perintah itu. Lalu perintah Allah itu ikam menggawi sekadar mengukurkan kewajiban aja minta. Ada kenikmatan di dalam ibadah sekadar kewajiban asal digawi salah selesai kelata. Tapi nikmatnya kada dapat, sekadar itu aja, sekadar mengukurkan kewajiban aja. Atau mujahidin ikam menggawi dunia
dengan tujuan hati kenikmatan dunia. Ini mulai kan tadinding yo. Jadi nanggaran gawian luar itu di luar juga urusan hati lawan Allah, jangan lawan nikmat dunia. Ini awak bicara di dunia, awak pagawi dunia, lalu ujar hati almanya berduit kena kawa nukar ini, kawa nukar ini, kawa nukar ini, kawa nukar ini. Kan kenikmatan dunia kalau dipikir nah. Jadi awak bagawi hati nangka itu ingatannya akhirnya mau kan tadi terinding. Nah mulai tadi itu ya hati kamu tadi memikirkan kenikmatan dunia atau ikam menggawi gawian akhirat, tapi hati ikam memandang, mengingat akan kenikmatan akhirat tadi juga. Bah dua-duanya kadang-kadang ingatnya lawan Tuhan. Ibadah awak beribadah hati kan ingat juga. Bagawi di dunia tadi awak hati kan ingat juga. Itu nomor tadi penting. Kata orang bahwasanya apabila andai kami itu terdinding bagi dua gawian itu tadi, maka dunia dan sekalian syahwat tadi keinginannya dan segala lezatnya dunia atau ada kalanya menuntut bagi akhirat dan segala kenikmatan akhirat, inilah sekalian ini menjadikan sebab yang membawa bagi buta mata hati. Mata hati buta, yang itu aja nanti diingat kenikmatan. Kadang-kadang ingat orang memberi nikmat. Nanti ingat akan ini kenikmatan semu. Hati semu ini kada abadi. Ada kekal, dapat duit esok habis. Menggulung pulang hati apa pulang menjadi hati pahlawan baca mencari gitu aja di hati tadi. Sudah awak kasih to, hati kasih tujuh juang. Dua-duanya itu sudah. Maka buta mata hati di dalamnya. Maka dalam demikian itu besertanya asbab yang membawa bagi buta mata hati dan hapus sekalian daripada nur sarirah. Karena di dalam hati ikam urusan akhirat ataupun urusan dunia, cuma ikam ingat di dalam hati ikam masalah gawian dunia atau akhirat tapi kenikmatan, maka selama itu juga di dalam hati ikam itu ada diandaki nur sarirah. Nur sarirah itu cahaya kebesaran Allah. Karena di dalam hati kami ingat itu, lalu Tuhan kadang mau menyinar, kadang mau memandang ke dalam hati kamu. Nah itu tuh. Selama di dalam hati itu, yang lain ada. Selama itu juga Tuhan kadang memandang di situ. Apabila Tuhan kadang memandang, lalu kita kadang mengingat lawan Tuhan, kadang kawan mengingat lawan yang kurang memberi nikmat. Lalu akhirnya dikatakan buta mata hati ngaranna eta. Nur sarirah kada dapat. Karena kedua hal itu tadi adalah di dalamnya bagian daripada nafsu keduanya. Jangan beribadah toh kada memandang apa iming-iming itu kira-kira kalian hakumnya beribadah. Ya Tuhan sebab ibadah ini lalu kita karena hendak mencari iming-iming lalu beribadah. Jadi kita beribadah ini karena keinginan nafsu ngaranna. Sama magawi dunia, ujar dunia siapa duitnya mah. Lalu awak mencari dunia, hati mengingat duitnya, mengingat nyamannya neta. Imbas sudah dapat duitnya sehari dua hari habis. Mau pulang hati nana, tak pikir pulang hati nana, apa pulang nanti digawi. Saya kira menghasilkan duit. Lalu lawan Tuhan tuh kada heran-heran lah. Ada lagi berdoa kada, meminta kada, lawan Tuhan apa kada lagi nana. Nah ini ulang mau nana. Itu nang ulang ikam
kadada Tuhan mahandaki akan nurus sarirah hilang akan Tuhan, akan cahaya kebesaran Tuhan yang ada di dalam hati kita karena kita memandang yang lainnya Pak ada ingat lawan orang yang memberi dan menuntut atas amal tadi pulang umpama amal juga mencari balasan ya tadi pahala atau lain sebagainya atau kenikmatan dunia dan pahala dan adalah itu serta alam dan beserta daripada kaum itu di alam semesta bersamaan dengan menuntut Allah Ta'ala dengan Allah Ta'ala, maka menuntut Allah Ta'ala dengannya tadi maka senantiasa telah terurai daripada tali segala alam ini yang duniawiyah dan nyatalah bagi hatinya akan kebesaran Tuhan yang menjadikan sekalian makhluk. Karena kalau lagi ingat, ada ingat lagi di situ tuh ingatannya tadi nang nyaman aja Bang. Apabila mencari dunia, lalu mencari dunia awak, lalu mencari hati, mendapat duitnya mah itu Bang sudah. Makanya giat gawe kurang beramal giat karena mencari pahala dan mencari kenikmatan akhir. Karena jangan kada diiming-iming, kada nambah ibadah, adanya kira. Padahalnya sedikit itu semata tipuan semata supaya ikam itu lalai dan hati ikam kada mau ingat lawan orang nang tukang bari, kada mau ingat dua orang tukang bari. Lalu akhirnya ingatannya beribadah supaya surga, cari dunia sekiranya itu aja tak pikiran lalu lawan Allahnya ini lawan orang maulah makhluk ini kada ada ingat lagi. Lalu akhirnya kacau terus-terusan. Kenapa? Karena kada kau tak hubung lawan Allah. Bah di dalam hati hubungannya amun beribadah kenikmatan akhirat, amun bagawi dunia kenikmatan dunia kada ada lawan Allah. Makanya dalam ibadah itu setumat kalah ada juga hubungan lawan Tuhan. Ini kada kembali amal apa aku beramal ini sekadar mau kabar dua, ada nambah amal ini supaya masuk surga, supaya kan di akhirat nyaman. Nah, itu kan tujuan hatinya tak. Lalu kada ada nang tak hubung sedikit pun lawan Allah di situ kada ada. Jadi bayang itu sekadar kewajiban aja, sekadar kawajib menggugurakannya itu aja, menggugurakannya itu tapi ingatnya kada. Nah itu namanya sendiri. Maka dipandangnya dengan dia dan hapuslah segala alam ini kepada kebesaran Tuhan daripada tiada menilik seseorang tadi kepada alam ini, karena bahwasanya barang siapa yang telah hasil baginya kepada Allah, hasil lawan Allah Ta'ala baginya niscaya hasil tiap-tiap sesuatu kepada dirinya. Nah, amalan tak hasil jadi sebutin aja. Apabila ikan itu kan kayak kalimat itu kalimatnya kelam. Apabila ikan memandang atau ingat memandang dengan gawian dunia atau lawan gawian akhirat, tapi di dalam hati ikam memandang mengingat lawan orang namaulah dunia hasil bagi ikam sah. Mana hasil mana berberkat. Kalau orang sekadar memandang kenikmatannya hasil juga ikam nih bagawi
dalam hati kan mencari kenikmatan dunia supaya berduit kawa ini dapat duit, tapi duit ini ada berkah. Orang yang ingat lawan Allah, duit habis jual, karena dunia habis jual, cuma berkah pun orang, berkahnya kena harap. Kenapa? Karena jasmin apabila ikan hendak hasil, maka baginya supaya kau hasil tadi inya memandang kepada segala alam itu dan kadada manilik hatinya kepada kenikmatan kecuali lawan Allah. Kada kawa ikam ingat lawan Allah, amun ikam pada besi guru dulu belajar ilmu tauhid, beribadah bujur pulang, ilmu fikih berguru pulang sini, ilmu tauhid lah berguru pulang. Nangaran orang berguru itu tahu lebih. Paling kurang si murid itu kada kawa menyamai sebagian lawan si guru. Umpama sifat 20, gurunya umpama menguasai 20 sifat, si murid paling kuyuh benar 10 sifat. Yang jelas dulu ada inguh-inguh si guru ada yang ini ada seperti kuting kada ada sama. Nah, orang bahari itu belajar kuntau ini perguruan ini jurus andalannya tendangan, itu perguruan jurusnya batikaman atau apa. Kan saya konsol setiap perguruan ada ciri khas masing-masing. Amok kada ada sama 2 gurunya berarti amananya bacaannya kada sama. Umpama kayaknya belajar sifat 20, gurunya hafal hukum akal, hukum akli, hukum adi, hukum apa, bacaannya pas. Nah, ada seorang bacaan tak mau panggung sudah. Belajar pulang, ada bujur ibadah luar, berguru pulang nih, cari guru nanti. Nah, anggaran malah jadi secara ilmu praktek. Jangan kada berguru. Al-Quran cari guru nang malah jadi praktek. Jadi kamu melihat mual gurunya tenang. Melihat kayak apa gurunya mau ucapkan suara, kayak apa gurunya mau ucapkan huruf. Jadi kan paling kurang kena kada kawas semikian 29 huruf hijaiyah 10 barang nang memiripi lawan si guru. Man tasyabbaha biqaumin bahwa biqaumin. Siapa namanya main lawan satu kaum, maka seseorang itu termasuk dari satu kaum itu tak. Ada ini kan sama kada ada hama-hamanya. Berarti jangan orang anak tuh anak siapa nih tak? Matanya kada nang miripnya, talingannya kada mirip. Berarti anak siapa? Kayak itu biasanya tak. Itu ilmu luarnya tak, peguru pulang nanti. Gurunya itu kan, kalau nak ada itu kan belajar teori ngarannya. Teori kan baca kitab ini kan teori ngarannya tak. Teori itu memadahkan rumus. Prakteknya belum. Belajar pikir, cari guru. Selain pada praktek, selain pada teori lawan praktek. Belajar gurunya dari nol, nambah prakteknya. Kalau teori rancak aja di mana pengajian, banyak aja mendengar. Artinya rukun sembahyang, rukun wudu ada sekian, membasuh muha angka ini, batas muha angka ini, tapi gurunya kadang membaca itu katanya teori, tak kaji teorinya mah.
Makanya para orang-orang sufi kami kadada ma'ambil, kami tiada mengambil ilmu daripada sesuatu yang mati, kami mengambil ilmu kepada yang maha hidup. Lalu ujung-ujungnya kan al ilmu pisutur lapis sudur imbah tutup kitabnya kada dapat lah lagi ini kada bahandak di awak di ilmu bahandak di buku. Nah itu kurang belajar teori nanti balik kurang bukunya kada dapat lagi. Kalau ikan belajar praktek biar nempunya kada ada pasti tak tahu. Cari gurunya, belajar ikan mesti tahu dari sunat wudu pegawai itihi gurunya tenang mempraktekkan itu kadang yang musahadah pada waktu wudu belum bahasa di musahadah bahasa. Jadi belajar sunat wudu itu aja setahun aja beres tahun. Kalau nak sekadar rumusnya ini, kalau sekadar kitabnya itu setahun itu 5 biji kitab tamat aja dah. Tapi itu rumus saja itu teori ngarannya. Teori. Nah, ngaran teori ini seorang kadang melihat jujur secara keilmuan teori ini termasuk daripada zon yang hanya diilmuakan. Zon ngarannya arti zon ini 50 jujur 50 kadatan tuh Mbah ikan membaca mendengar kurang belajar pikir mendengar ikan karena ada praktek mendengar aja lalu ujar ikan mungkin si guru tuh menerangkan ini lalu pemahaman ikan kayak itu salah-salah kayaknya berarti tanding pemahaman ikan lawan pemahaman si guru bisa ada salah. Nah lalu ujung-ujungnya man la syaikhalahu pas syaitanu syaikh. Lalu takut diulang siapa guru ikan setan. Lalu ujungnya syaitan. Menurut pendapat seorang, menurut pendapat apalagi belum belajar sampai mengantuk pak, arai lalu dah. Dari bahasanya tuh. Mana ilmu praktek aja berguru lah. Belajar ilmu Al-Quran aja nah. Alif jago untung kainin alifnya antara 2 gigi bibir kainnya bangin sedikit maitihi 2 muka gurunya tuh pada waktu mau ucap huruf alif nanti alif ya guru alif angin terus jadi karena seorang sambah bulik itu digawe. Setiap kali mutalaah membaca huruf alif, jangan dibaca huruf alif, namun ada timbul bayangan si guru mau ucap huruf alif. Ya, alif apabila gurunya di kolom kau ditimbulkan non pikiran ikan menghadirakan si guru huruf alif nanti jangan membaca huruf a. Itu orang belajar musyahadah nang kelihatan tentang. Jadi apabila ikan melihat itu lalu ikan tahu perbedaan bujur kadanya ampun ikan lawan si guru namun ikan dia baca bujur terus saya perasaan ikan belajar sunat wudu mendengar ikan mau pengajian babu sunanil wudu atau sunanul wudu satu ya al awwalu yatakamkam artinya disuruh umur pikiran ikan ikan memikir dari penjelasan kurang umur pasti memasukkan banyak namun untuk kayak apa tekniknya si guru memasukkan kamu untuk ada nama mencot ada lalu menurut pikiran ikan umur ambil lain umur seorang semati kan pas mati nih. Lalu ditakut di Tuhan ikan bawa wudu aja sunat wudu aku lihat ya Tuhan ikan sunat wudunya belajarlah
Ya belajar ini pengajian sepada mendengar ikam Tuhan perasa ikam bakumur tuh bujurlah entar ini pang menurut pandangan ulun pada waktu mendengar tuh ulun kada mengantuk mata lalu ujar Tuhan lihatlah kayak apa cara mengambil banyunya guru ikam ada pang nah batik itu menurut ikam ngarannya kada menurut guru. Contoh orang sembahyang berjamaah, orang bersembahyang berjamaah paling dikit berdua. Apabila imam memberi apa-apa hanya bagan, hanya makmum ngompat maulah makmum belum Allahu Akbar seorang sudah Allahu Akbar, imam belum lagi baca Fatihah seorang nambah. Nah, nangaran makmum nih ngompati imam dan kita nangaran di belakang melihat lawan wajib melihat mau ada melihat siapa nanya imamnya maunya orang picak bang ya lewat talingan undangan itu kalau pembikinan itu hanya ilmu nang di luar nanti setahun sunat wudhu itu dari kumur dari memasukkan banyak ke hidung membasuh muha 3 kali basuh talinga basuh sebagian rambut itu bilang basuh batis kalau nasa ada belajar aja kayak itu rumusnya cuma ikan apabila berguru ikan wajib menghadirkan guru ikan mengajari wudhu nanti itu imam ikam kena siapa lagi imam ikam nama memimpin ikam bodoh namun ikam kada ada berguru neta lalu akhirnya ikam bodoh di sungai atau di kerana bodoh dan rasa bujur sudah itu perasa si ikam siapa guru ikam sama kayaknya ikam jamaah babulik tak di orang siapa imamnya kada tahu aku melihat ikam dua imamnya kada berarti belakang imam tinggi kamu harus kayak imamnya kada tahu aku ya nah berarti kayak apa nana kalau itu satu kalau nah ilmu luar nanti belum lagi kan nang sembahyang guru pulang kayak pak guru mempraktekkan batis sidin kayak apa paling kurang tuh nangaran belajar pak guru nah kan ada nang guru ada nang prakteknya mah ada buku kita mendengarkan ada mengantuk dan itu pun juga pemahamannya menurut kita namang dakar masih yang gurunya kadang termencontoh lalu menurut pendapat seorang nah ini namanya bayar pulang itu pulang guru dulu walaupun seorang sudah rancang nama teori tatap guru kenapa atur kita siapa itu kan jadi betul guru nanti gurunya mencontoh nah kayak ini jadi betul nah, itu batisnya ini seorang itu sarupun aja bisa sebulan hanya kawa menghadirkan satu rukun makanya kurang sembahyang kurang beribadah kan anda hitung ingatnya terlah nah 4 rakaat sarakaat aja ingat atau satu rukun aja ingat satu rukun itu aja kan tak masuk kan rukun 13 rukun malah ya satu rakaat ingat satu rakaat aja masuk 3 rakaat lah lepas tapi sembahyangnya sah dan kada mau ulang lah guru tentang jadi pada waktu belajar itu mata tuh ilmu praktek itu pada waktu yang baca mata nanti batis sidin kayak apa awak sidin kayak apa pada betul sidin mangkat takbir kayak apa nah itu pas sudah datang hari-hari ini
setiap kali sembahyang itu juga kadang boleh mengangkat takbir, namun kita kadang kau menghadirkan guru satu rukun dari rukun yang pertama, yaitu dari berdiri betul. Rukun pertama dari sembahyang berdiri betul sambil mengangkat takbiratul ihram beserta niat. Jangan mengangkat takbir dulu, ikam amun kaikam kadang menghadirkan si guru di hadapan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baikkan imaman ke tolak. Pian Pak Haji imaman malah berdua pian kam dulu imam dah. Berarti apabila pian imbah imam berarti pian melihat lawan itu yang dimaksud oleh Nabi sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyanglah ikam sebagaimana ikam melihat aku sembahyang. Nah, jadi namaran kurang sembahyang ini dua-duanya main. Luarnya rukun syarat ilmu teorinya dikaji. Betul loh, ilmu prakteknya dikaji dua-duanya. Ilmu praktek ini kan masuk ke hati. Lalu ikam sembahyang melihat guru ikam mempraktikkan sembahyang tadi. Guru ikam itu setiap sembahyang ini mengatakan gurunya juga. Lalu gurunya ini pernah mengatakan gurunya sampai tabiat sampai sahabat sampai Rasulullah. Sahabat itu kalau sembahyang tuh apabila Rasulullah Allahu Akbar juga Rasulullah ruku juga. Nah, bahasa itu antara awasi dalam ngaji tak awasi suara para sebujurnya bujur ya. Namanya ilmu praktek itu belum tak. Kalau teorinya sudah rukun 13, wudu sudah teorinya, gurunya pulang. Guru yang mempraktikkan sunat wudu, guru yang mempraktikkan wudu, guru yang mempraktikkan sembahyang, itu artinya guru praktek itu yang dikaji, yang dikaji pulang. Nah itu ngarannya mengaji lawan prakteknya, itulah yang dikatakan ikam mengambil ilmu kepada nang kepada nang hidup, bukan mengambil kepada Nah ini kitab lah, kitab ini hukumnya mati kitab nih. Jangan kada dibaca, kada hiduplah. Nah, lihatkan aja 10 tahun. Bandakan aja. Hiduplah. Dibaca lalu hidup, tapi hidupnya ini masih teori masih. Kenapa jadi teori? Karena ikam naman dangar ini macam-macam, ada yang sambil guling, ada yang sambil pokok mengantuk, ada yang macam-macam, ada yang mendengar. Ada nama kitab, ada nama kada, ada nama memahami pulang sekung nangka ini sekung bedanya pada tangan memahami. Kadang samanya pemahaman tak an benda mati menjadi hidup. Ujar para ulama, kami mengambil ilmu kepada nama hidup, kepada yang hidup bukan kepada nama mati. Ikam belajar teorinya ini, ditutup kurang kitabnya, suruh orang baca, orang akan ingat lagi lah. Dadanya apabila terbuka hanya ya. Coba jangan ikam belajar lawan prakteknya, biar kada berkitapan lagi kan. Gurunya badap sudah. Nak sembahyang gurunya ada, nama takbir gurunya ngapa dulu. Ini belajar musahadah, enak kali. Cari gurunya tak, guru yang seorang bahasa cari guru praktek supaya seorang sembahyang kau fokus lawan Tuhan kita ingat, lawan Nabi kita ingat, lawan kekuasaan Tuhan kita ingat, lawan akal Tuhan kita ingat, lawan nur Nabi kita ingat juga. Baik melihat yang kelihatan
Entah siapa guru yang melajari praktek sembahyang. Itu naikkan anak-anak di muka. Tapi belajar dulu. Nggak ada belajar kayak Pak memutar kaset ini. Hati belajarnya gurunya praktek dulu, belajar dulunya cari guru. Pada orang asal tunjuk tuh guruku. Jadi guru sama aja kada, sedikit-sedikit aja kada menyamai. Bedanya pada belajar kitab. Kalau belajar kitab tuh kan dibacakan kitabnya, ya sudah, seorang mandangan dan pada mengantuk. Bacanya sama, bacaan sama, bacaan guru. Ya sudah, jujur aja lah. Itu belajar kitab, kalau belajar praktek apa? Kayak apa batis guru pada waktu menggawi sunat wudhu, kayak apa? Pak Tani medis mempraktek ke sungai ke karang kami kada boleh mata kada boleh baca supaya bayangan si guru itu terekam di dalam roh mata. Kalau mata aja dengerannya, kalau ditutupi melihat sesuatu, ditutupi pasti kada melihat lagi. Tapi kalau roh mata ditutupi matanya masih kau menimbulkan roh mata ngarannya. Berarti Nur Muhammad main di situ kan. Nah itu orang belajar musyahadah. Itu ngarannya kena panah lawan seorang guru. Tapi guru dulu kada kawan saya itu guruku kada kawan itu. Nah ya belajar cari gurunya. Praktek kena situ guru mengajari rukun pertama, satu rukun doanya sebulan aja bujur. Hati bujur tuh seorang nama mahayal si guru, satu rukun tuh sebulan. Imbah belajar lawan gurunya. Umpama masalah sunat wudu, masalah umur aja sebulan kan. Umurnya sebulan. Sekali belajar mengamalkan sebulan. Paksa rancak tahu wudu. Jadi sebelum wudu di umur, kada boleh umur, kada mahayalakan guru nang melajari tadi itu nah. Gurunya melajar. Jadi sidin ambil banyak kayak ini tangan sidin. Makanya pada waktu belajar praktek itu mantunya membaca di sidin batisnya kayak itu, ini kayak ini. Jadi seorang kan pada waktu wudu, anak sudah wudu juga duduk dulu juga. Tenang juga. Hanya timbulakan ingatan si guru umur tapi seorang belajar beda nih aja sehari udah guru tapi kan suara emang haji belajar praktek udah hayal mah aja sehari umur kalau udah umur itu setan namanya mbak ditakoni orang adalah mah haji yang belajari pada ada praktek jangan sekadar rumus ada lalu nang nyawa hayal tadi lalu syaitan lain Rasulullah kena jadinya. Makanya kan Rasulullah ujar Rasulullah man ra'ani yaqadatan au manama au man yarani wa huwa sidqun. Siapa yang terdapat lawan aku atau tak mimpi lawan aku maka itu jujur adanya. Selain pada aku ujar Rasulullah, iblis kau menyerupai. Maksudnya apa? Karena ikam kuat musahadah lawan guru nang berpraktek tadi. Nah, ini kena Rasulullah, makanya Rasulullah itu kada mati sejenak. Cuma karena sendiri ini memakai rupa siapa yang paling parah lawan Rasulullah ini siapa yang paling parah? Itu karena Rasulullah menyerupa lawan rupa orang itu tadi. Tapi dengan berbagai tanda. Seorang belajar musahadah baru kayak anak mau mimpi belajar dulu ilmu mahayal, amun anak mahayal belajar ilmu mahayal juga belajar jalurnya. Jalurnya apa seorang ya guru praktek tadi dulu.
Itu pertama benar tak. Berkitab berpuluh sudah ilmu fikih tamat. Tapi nang mempraktekkan dari 10 kitab ini kada ada nang memprak. Nah, lalu menurut sangka, walaupun gurunya mencontohkan sambil duduk, nah di sini kayak ini tangan, tapi kan ada banyunya. Nah kan wudhu itu kan ada banyu, ada orangnya. Apabila nang sekadar mencontoh banyunya kada, ini ngarannya khabar. Arti khabar itu bisa bujur, bisa kada bujur. Kalau gurunya mencontoh lawan banyunya ada, itu ngarannya insya. Insya artinya ya tamilu sidqa, itu pasti bujur. Orang bawudu pasti ada banyunya. Apabila inya bawudu lawan banyu, beda kena orang bawudu lawan dabu tayam ngarannya. Tayamum itu kan sekali sama setawa aja, jarang ada kita nih nang sampai banyu kada itu ada mustahil, pasti banyu ada terus. Jadi jarang itu diamalkan orang. Nah itu karena lalu ingatan to melawan Tuhan, jadi kada bawa jalur tauhidnya. Dan jalur paling nyaman mengalihkan mata itu guru. Jadi guru nih tekan ikatnya tadi satu rukun aja lah sebulan. Setiap kali sembahyang, anak sembahyang aja nih hanya belajar lawan si guru nih, umpama dari sudah dulu sudah guru itu bang karena menjelaskan rinci karena kawas ini makan sunat wudhu dari buku-buku masukkan banyak ke hidung, kadang kawan langsung sekaligus. Kalau si murid ini penangkapannya kada kuat. Maksana hari ini belajar buku-buku umur kayak ini nanti gurunya mencontohkan gurunya sungai. Nah, buku-buku umur tiga kali kunyah sambulakan sidin. Jadi kita niti sidin karena dari sidin duduknya kayak apa, tangan sidin ambil banyu kayak apa, masuk kamu tuh kayak apa, mulut sidin mau ngunyah itu sidin menyambur apa kaman yang membuang. Nah, jadi karena seorang setiap kali hendak menggawi sunat wudhu, nah pertama umur kayak itu juga ada boleh seorang umur mukada seorang bayangan si guru hadir saya koma di hadapan kita sidin umur hanya kita umur ini rahasia apa ilmunya. Kemaji kamu sedikit kada ada ilmunya, mengaji kada mau kita kada ada ilmunya. Mbak di lain turun kitab aja, kitab ini adalah latihannya itu. Ini latihannya dari ilmu tasawuf dibukakan tapi Mbak Hikam lawan Tuhan kada ingat juga Allah Akbar itu buku umur lawan Tuhan kada ingat juga. Buku umur lawan Nabi kada ingat juga. Nah apalagi kada ingat, maka kan kayak di kalau tadi apabila ikam menggawi akhirat atau menggawi dunia, ikam kenapa jadi hakon menggawi akhirat dan kenapa jadi hakon menggawi dunia? Karena di dalam hati ikam memandang kenikmatan akhirat dan memandang kenikmatan dunia. Ya lah, jangannya kada dan iming-iming kan menggawi lah. Ada mungkin. Lalu jasidin pulang apabila ikam hendak hasil, maka dipandanglah dengan dia dan hapuslah segala alam kepada Allah. Kepada Allah sudah di situ. Hari-hari jadi duduk berdiri, ikam masih ada merasa besi di diri. Daripada tiada kecuali jasidin ikam menilik kepada Allah. Pada setiap apa yang dilihat oleh mata, hati ingat, dan barang siapa telah hasil inya lawan Allah. Baginya alam ini niscaya hasillah tiap-tiap yang ada di dunia ini di tangan orang itu. Apabila ikam kawan jadi ini tokohnya ikam kawan ingat. Apa aja? Ada
dosa nang masalah tauhid, masalah ilmu hadis, nang kelihatan mata nih, nah ikan berguru bayang kau lebih ngetakan. Nah itu belajar, temannya ikan jangan belajar kita murakil ubudiyah. Orang sembahyang itu wajib inya mencari sesuatu yang dikutaninya. Dan inya pernah melihat. Lalu sembahyang itu kada wani macam-macam. Kalau orang pandang bisa, kawan gurunya ini bapak panah. Dari inya berwudu, menggawi sunat wudu dan berwudu dan sembahyang. Tapi inya berguru lawan guru, berguru praktek dahulu. Menikah pada berguru praktek, masa pada aku aja belajar bikin masjid, aku belajar bikin di kitabnya pembahasannya ini kamu lebih aja itu teori, marahnya mangai. Apabila kamu membahas maka ini aja itu menurut ikan gurunya adalah mencontohkan membahas itu. Dan berarti apa? Berarti kita disuruh mencari guru praktik pulang bahasa. Kuncinya pulang apa? Apabila kamu dapat guru praktik akan melajari. Jangan berpajam mata. Jangan mata berpajam dan jangan talingan kada mendengar. Kalau perlu bapak belajar itu. Jadi saya bikin guru ini melihat seorang mempraktekkan kayak Pak Batis ini, matanya belek-belek aja nah belek aja. Kayak Pak Suara Sidin menerangkan, dikarenakan Sidin praktik kok sunat wudu, berarti kan ada memakai suara, cuma sekadar gerakan-gerak itu yang direkam oleh mata. Dah, karena seorang menggawi sunat wudu, jangan wudu dulu, kecuali nang seorang belajar sunat. Belajar pokok sunat wudu kan salah satunya pokok umur. Lawan guru belajar dari nol, mulai dari pokok umur. Seperti itu aja dulu. Minggu dulu belum melain karena masukan banyak kahi. Jadi semingguan ini seorang melatih, mengatakan si guru, menghadirkan si guru sambil umur dulu. Itu latihannya dia utuhnya. Jadi 24 jam kali 7 hari dan bandanya kelihatan yaitu si guru kalau kamu Tuhan makin terbelang kira otak kayak Tuhannya balon lagi nanti kayak balon Nabi Muhammad belum lagi nanti. Jadi kan setiap ikam berwudu anak menggawi sunat wudu dikarenakan ikam sudah belajar belajar malam Rabu sama satu sunat aja umur, tapi gurunya mengajari naik kami sidin duduk, sidin kayak ini di keran, sidin duduknya kayak ini, sidin ngambil banyak. Jadi timbang untung belajar tuh setiap kali menghadap wudu, setiap sunat wudu itu wajib menghadirkan si guru dengan apa yang digawi sidin pada waktu melatih mempraktekkan tadi jangan lupa jam sholat. Kayak itu kan setiap kali sunat wudu barang nang bujur ada gurunya di bawah walaupun gurunya di rumah karena gurunya tuh balawasan ada jauh padanya jadi nak umur hadirkan belum maka seorang belajar uang guru tadi belajar bahwa malam Rabu malam Kamis dari wudu asar wudu zuhur subuh bisa setiap kali sunat wudu menghadirkan bahkan selama belajar malam Kamis duduk di wuduan. Makanya orang nak kayak ini orang nak melatih musahadah lawan musahadahnya nih kada kawa 4 orang sembahyang kada kawa 4 orang banyak sarap kata tinggal aja mbak orang sudah aja ada lawas kamar seorang sunat wudu aja menghadirkan gurunya. Apabila kada kau menghadirkan gurunya pada waktu sudah melajari umur tadi kada kau menghadirkan kita sudah umur kita kada boleh umur tidak boleh. Orang anak lomba imaman itu apabila ujar imam apabila imam berdiri betul hanya kita takbir yo
maulah kita ngaran kita guru bedulu kita pada sihir bedulu gurunya guluman sorong menghadirakan lagi guru sudahlah kayak panyawakan anak guru dulu nabi kan nabi kan ada bandanya juga itulah nah kayak pada guru kan dulu nabi hidir bagiannya lunyut jadi mengaji itu ada dua, ada ilmu teori, ada ilmu praktek. Praktek ini bukannya karena ia lawan Nabi Muhammad. Jalurnya lawan guru dulu. Kayak guru dulu dengan praktek. Baru kena kan. Saat nang rukun satu sunat aja tidak mau kumur sunat wudu belum mandi rukun wudu tuh sunat kedua aja seminggu gurunya nih hanya menaikkan malam Kamis studi kan hanya gurunya nih melajari praktek memasukkan banyak ke dalam hanya sunat wudu seminggu. Kenapa jadi gurunya tuh menyuruh sekali belajar seperti ada dua pada 10 kan bisa seorang dan nafsu nyawa yang tenang anak itu kurang itu melatih satu tapi berikir satu tapi tujuh 10 tapi banyak luput juga artinya kurang melajari sedikit tapi berserta ingat. Jadi kan seorang kayak itu harus datang seminggu 5 kali sembahyang 5 kali manggawi sunat wudu ini nang gawian itu aja dah belum lagi sekadar bawa wudu aja belum lagi jadi akhirnya setiap kali wudu ingat dong guru timbul hayalan aku nanti malam Kamis belajar umur sedih membasuh umur mengambil banyak tangan sedih kayak ini hadir dihayal tapi soal melihat sudah pas mau yang kada dari mau kada suami lihat apa dia ulun bapaknya dong aja sari ulun kada belajar mau praktek ulun tapi amal aja sari ulun hayal dengan sini mesti betaring kan kada sesuai kan iblis nama menyerupa ya kanya ujung ya aja senang melajari ulun nece berarti memang aja sari melajari berarti ada orang apa nah sebelumnya itu karena hari-hari ulun wudu bahasa setiap kali wudu hadir apabila ulun kada melihat ingatan ulun kada kawam hadir akan amal aja sari buku-buku ulun kada wudu dulu hadir nah ingat sebagaimana insiden melajari malam Kamis hadir sebikin insiden pada waktu serong memandang insiden batis insiden kayak ini malam Kamis apa belajar praktek ini dari batis sampai ke bawah itu ada beli putus itu tak jadi sama hanya kayak itu aja tidak sama seorangnya di keran juga keran nggak sudah timbul bayangan guru anak umur yang sedih mau umur sebagaimana seorang kaum apa sedih mencontoh malam Kamis hadir di sini ulangi kasetnya supaya timbul di sini timbul sudah kawas sedih mau umur udah sini hanya seorang umur dua umur 3 kali ini bayangannya masih ada boleh hilang sidin dari sini dulu apabila hilang stop dulu kayak itu dulu sembahyang kena belum lagi sembahyang tak belum lagi baunya nah ini sekadar menjelaskan aja menjelaskan ilmunya ini kada ada di Mesir kada ada di mana-mana kada ada bisa kaji jam kitabnya kada ada nah ada tuh kayak itu bang babul wudu terbagi sekian itu bang sudah beratan kitab tapi praktek rumusnya itu kada dan prakteknya itu sutil dengan yang sutil ini bersambung kepada Rasulullah bapak anak lawan guru wudu akhirnya kan di sini jalur nyawa
nama buka kepada Rasulullah. Bisa aja kita sudah kalawasan hari-hari mengamalkan itu hari-hari mengamalkan tak hari-hari benarnya namanya nakasin ibadah berwudu sembahyang kan berwudu lah. Jadi setiap kali sembahyang hadir tadi hadirakan mencoba guru baca Quran setiap kali nyoba baca Quran hadirakan guru Al-Quran ya tak itu paling nyaman tak karena Rasulullah situ wajan Nabi man yarot man ra'ani bil manam au yaqadatan wa wasidqun itu bujur. Makanya orang tak terdapat dua Nabi adalah berkisah dan apabila berkisah fitnah tak bahkan sekong panjanak lain sekong panjanak lah kalau berkisah mengaji berkisah apun terdapat Nabi muhasidin dia mengaji mirip lawan si Anu lalu jangan mendengar kalau fitnah maka Nabi itu orang Arab kenapa jadi kayak mirip orang Banjar lah ya fitnah ada nah kita dapat di situ ya melalui jalur guru praktek. Nah praktek itu karena seorang musahadah lawan si guru neta apabila berwudu pada waktu wudu musahadah belajar sembahyang pada waktu sembahyang si guru tidak hadirkan seolah-olah imam di hadapan seorang dari awalnya itu kena rukun 13 belajar dua guru saminggu tuh sekali belajar satu rukun gendam apa amadan. Rukun pertama dari sembahyang berdiri betul menghadap kiblat sambil takbiratul ihram beserta niat. Gurunya malah mencontoh kira situ praktek. Aku aja guru malam ini satu rukun aja melajarin. Juga ikut mengamalkan hari-h selama semingguan. Setiap kali sembahyang wajib dan setiap kali sembahyang sunat rukun pertama nih wajib ikan menghadirakan aku. Mahadirat kita nama hadirah bukan guru namanya mahadirat kan seorang nama hadirah apabila kada hadir kada pada waktu belajar itu beberapa jam ya sama lainnya jadi pada waktu belajar jangan gitu coba jadi jangan dicelenge ini guru celenge hanya sebenarnya lampian beda kalau antara maitihin lawan mencelengnya di batis ini kayak apa anak batis pada waktu mencontoh awak pinggang kayak tangan sidin sebelum angkat takbir kayak pas sidin angkat takbir masuk terus ke rekamannya Allah kayak pas sidin belum angkat tangannya praktek dahulunya satu dengan ini sehari semalaman setiap sembahyang fardu dan sembahyang sunat wajib kita menuruti menimbulkan si guru. Makanya kadang pegang pas sembahyang di lain melanggar kada kawah masjid kita kawah kenapa melanggar kada kawah melanggar anjing orang di rumah kawah dan dulu lagi bini apa aja nang bini na lambat banget maka takbir kajian hajar kajian lawas kan nenek maka takbir lambat benar ada timbul lagi bayangannya nah musahadah nih ingatan hati kada timbul apabila kada timbul kada boleh sama nang kayak ikam antara ikam melawan imam apabila imam takbir hanya ikam takbir itu karena mendengar suara imam mau ucap takbir dan ikam melihat imam berdiri juga bagi nang mam nah maulah ikam melihat imam kada terdengar kada Allahu Akbar dulu aja anak kayak apa nenta 24 jam itu nah wajib membayang wajib yang sunat belum membayang sunat belum kamu di rumah membayang sunat apakah nah karena anak melatih ini sembahyang sunat ini kan dihitung lagi sembahyang sunat mutlak kah sembahyang sunat apa kalau setiap kali hendak
ya. Ini kan kayak tolak makin rancak dilatih makin cepatnya. Satu rukun barang dulu 6 menghadirkan si guru dan seorang memiripi angkatan takbirnya. Bukan yang sekadar menghadirkan guru aja kata nang praktek ini tangan gurunya kayak bak itu juga seorang jadi guru takbir itu karena tangan kayak ini umpama contoh seorang wajib ada beberapa jam itu kata jadi tangan seorang itu meti tangan guru jadi gurunya atau takbir gini atau takbir gini lah tangan ini jadi gurunya soalnya canang aja kita harus tahu Allah Akbar ya pulang kena seorang menggawi di rumah sembahyang sunat atau sembahyang wajib kayak itu juga ingat tak senang guru mempraktikkan satu rukun tadi takbiratul ihram barang bujur sisanya belum bujur tapi satu itu namanya nyata masuk ke nabi memang di situ. Maka ada kayak ini pengelak, maka ada sekadar ilmu teori nih. Kalau sekadar ilmu teori kayak ini ilmu teori lah. Ujar orang kamat Allah wa la ilaha illallah syahadana Muhammadur Rasulullah hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qad qamatis shalah Allah la ilaha illallah. Itu imam, arti imam nih berpajang kan berbicara ada urusan. Apabila imam Allahu Akbar juga itu kalau tak prakteknya kayak apa tangan imam batisnya kayak apa. Jadi ada istilah mau menurut ada menuruti gawiannya aja cuma ada menuruti ilmunya siku ilmu seimbang dengan praktek itu kan seorang tahu antara ilmu seorang dua ilmu si guru nanti di guru praktek jika maka takbir kayak ini aku maka takbir kayak ini berarti yang ini salah kan itu aja kita membaca sama kayak kita baca Al-Quran tapi kada guru aja baca ya kita nih merasa kita nih bujur coba ke membaca Al-Quran di hadapan orang yang bisa membaca Al-Quran tahu toh jadi jurakan sedikit ininya ya kan mau suaranya apa ada ikan nih bawarung makanan nang sehingga kawarung ikan orang ahli masakan ahli mengolah makanan dia duduk tuh warung ikan mencium bau masakan jadi tahu ini orangnya mengolah masakan garam asam tapi mencium baunya ini kekurangan tomat kayak kita tomat dan ciuman aja menurut tahu membaca sudah namun seorang ini masa bujur terus saya aku baca Alhamdulillah nasyaitonirrajim Yasin masa bujur aja coba nyoba guru tahu aja gurunya tuh ya lawan sin jadi membacanya Yasin ada Yasin kata apabila sin itu aja gurunya titik 3 yang itu titiknya bagi dia aja cuma ada titik berarti dibaca Yasin biasa dibaca ini ada ya lawan huruf sin tapi membacanya kayak sin nang tak usah bacaan seorang kayak itu berpuluh tahun dasar bujur terus tuh bang yang duduk kan ada nang uang ahli kan baca Yasin kan baca mantra ada juga itu baca kayak itu juga ini kebaca Quran tak apabila guru paling kurang benar 28 huruf hijaiyah gurunya paseh jika kada kowa menguasai ke 28 nya menguasai bacaan huruf ini mengeluarkan huruf melapaskan huruf paling kurang 10 barang apabila seputing-puting kata ibarat tulang besi anak matanya kada mirip abahnya hidungnya kada mirip mamanya apa-apa kada mirip berarti anak siapa
Guru mengaji, belajar mengaji teh, mengaji kan masuk ilmu praktik lah. Bacaan alif kada sama lawan si guru, bacaan huruf ba kada sama lawan si guru, bacaan huruf ta kada sama lawan si guru, bacaan huruf ta kada sama lawan si guru mengucapkan lapar huruf. Jadi jangan kamu mengaji udah siapa Al-Quran, udah si anu, agar kepala orang guru ikam itu jurang kori masa ikam kayak ini bujur kadang aku sana percaya nah ikam mengaji udah sidin lalu kayak itu orang tak ya lah aja nah makanya mengaji tempat tektok di huruf alif gurunya kayak apa untuk mimik mukasidin awak sidin mengarahkan huruf alif sidin berduduk kayak apa nah, jadi kan semua ulangi di rumah sebelum baca huruf alif hadirakan duduk sidin kayak apa sidin kayak apa sidin kayak apa hanya seorang alif tapi seorang guru di hadapan seorang timbulakan pakai seorang belajar itu deh ilmu nama menggunakan panca indera aja tak panca indera apalagi ketika mengaji nang musahadah lawan nabi dah mangat musahadah lawan nabi maginnya itu berubut benar mbah lawan bergerak aja ini guru praktek tuh deh kalau bujur bayang kunut karena ada praktek bayang kunut asalan dari jangan nyoba guru kan gurunya praktek kan bayang kunut tangannya karena kayak ini nah, si guru umpama gurunya mencontoh jadi seorang setiap sembahyang subuh tuh atau kan sembahyang subuh ke sembahyang sunat kan buat ikunut mainan sambil mati menghadirakan si guru dan mengamalkan ilmu si guru kalau kena akhirnya tanah lawan seorang guru lalu kan seolah-olah nambah ibadah nih lain seorang tapi si guru nama bimbing nah apabila kada gurunya timbul seorang kada apa sembayangnya berjamaah apabila aku jadi imam kada takbir kan kada takbir juga semalaman imam kada takbir kada boleh takbir nah itu ilmu jadi ilmu praktek itu kalau orang sekolah dianggap enteng nang iya dianggap ilmu teori padahal itu bang apa itu bagus tak kenapa jadi ilmu kitab menguasai tapi pulang kena apabila seorang sudah menguasai ilmu kitab ya ilmu praktek pulang dibalik jangan ilmu praktek aja praktek ini kan tamat kitab sudah terangkan juga apa isinya ada yang mau bukakan enggak salah membuka pulang buka kan pada mati lalu kada mau panggil seorang kalau mau praktek rokok kayak apa jarang rokok kayak apa timbul nih di muka mencontohkan rokok kan seorang setiap kali sembahyang hadir terus kalau hadir akhirnya kan si guru contoh nih nah rokok kayak ini dan seorang nih rokok ini karena seorang sudah terpaut lawan si guru lalu mencontoh rokok kayak apa jarak nah kayak ini seorang ada rokok karena seorang sudah lawas musahadah melatih menjual guru dihiga nah jadi gurunya makanya rokok mencontoh hanya seorang rokok kurang bertakut rokok kayak apa karena seorang sudah kebiasaan menghadirakan guru-gurunya dihiga memberi contoh hanya seorang rokok ya nah, memandangkan orang kayak rokok tapi orang kada melihat ini nah itu apalagi kamu kan lawan musahadah lawan nabi memakai awak ikamnya pikiran ikam lain hati ikam lain roh ikam lain contoh ringan-ringan aja yang dekat enteng kalau itu guru kalau belum tentu contoh Allahumma rzuqna warzuqna kamalal mutaba'ati lahu zahiran wa batinan ya arhamar rahimin
Itu kan setiap sore dibaca mungkin gitu. Ya Allah ya Tuhanku, warzuqna kamalan mutabah lin nabi, berilah kami rezeki kau mengumpati nabi secara jahir nang kelihatan mata ataupun nang kada kelihatan mata. Kan ada karena nabi kan yang tunggu nang kelihatan guru jika baru belanja kan kalau nabi lah. Balon ilmu kalau nabi kejauhan kan nanti mana di Makkah awalnya kan mendatangi Makkah sana lawan bilang adalah ongkosnya angkat 3 bilang adalah panggilannya kan ke sana mereka ada juga panggilannya berapa biayanya selain berapa biayanya berapa jam guys ini Jakarta Makkah 8 jam ya apa aja. Nah dari Makkah pulang ke Madinah bis hari semalaman, hitung aja waktunya. Kalau nabi kan melihat kadang kan sejaman kada seumur kada lawan guru nomor praktik aja kan kada lagi. Nah kan ikan aja guru nanti nang guru nangnya teman ajar ilmu praktik aja kan kada. Bayang aja apa nih kan kada. Warzuqna kamalan mutaba'an lahu zahiran wa batina. Ya Arhamar Rahimin, urang musahadah lawan nabi, takwa dengaran nabi, zahiran wa batina. Warzuqna kamal mutabati lahu bagi nabi, zahiran wa batina pikiran orang nama membaca, warzuqna kalimat warzuqna diingatakannya siapa yang hadir pada waktu ini membaca warzuqna, pokoknya orang nampak aja nanti pandangnya warzuqna. Nah nanti kan mutakalim ma'al gair lebih pada satu. Pokoknya belum berdoa, majas hari berdoa, kurang redaan, membacanya. Warzuqna kama alal muta warzuqna. Belum baca warzuqna ini ada pikiran mulu, belum canangnya aja sehari. Karena warzuqna neneknya berdua sama hajar. Artinya maksudnya berilah rezeki lawan sama haji asal. Belum ada berdua aja. Berarti Tuhan berilah kami berdua aja rezeki. Dasar pada waktu membaca ini orang berdua. Ini musahadah kelihatannya ada asal baca warzuqna kamalan mutabati zahiran wa batinan kadang kayak itu anak bisa baca kurang pembulu beda loh pada bobo sama ikan baca doa Bismillahirrahmanirrahim Allahumma inna kan orang banyak nih sedangkan yang berdoa ikan berdua aja. Nanti orang bacanya ngaran inna, ya Allah itu Tuhanku inna, sesungguhnya kami nas'alka meminta, sedangkan kita berdua. Nah kalimatnya kami, ulu nama bacanya harus bacanya maja sehari melelik barang. Artinya kami hanya ulu 2 maja sehari selamat. Ada mau bang, Allahumma inna nas'alka. Memang pikiran belum kosong. Ya Allah barilah kami ulun meminta lawan biar kami meminta kaminya kemana salamatan yang selamat siapa paksa jangan berangkat jasari karena berdoa aja berdoa ulun doang aja sari ulun main di awak ulun batin anak minta selamat diri ulun ada deh lawan diri emang aja salah nah, itu berdoa kita berdoa panjang tapi ingatnya kosong kemana nanti jika minta selamat siapa dari selamat aja Tuhan ya Tuhan, ikam minta panjang doa, minta selamat, tapi dalam pikiran ikam ikam minta selamat akan siapa? Ada itu Tuhan aja sekali berdoa, ya Tuhan selamat, ini selamat benar. Nah, itu orang belajar musyahadah pada itu. Kawato alim teori dulu banyak besi kita ajar karena alim bidang riyadhah usaha ada warzuqna kamalan mutaba'ati lahu zahira. Contoh ulun banyak sejak asar sama haji sari aja ada. Jadi ulun minta ya Allah anu barilah ulun lelek sama haji sari. Nah, berarti kan ulun 2 sama haji sari ini barilah ulun nang berdua aja di bare.
rezeki kau mengumpati Nabi. Pada waktu ulun mengucap Nabi, pikiran ulun langsung ke Madinah hadir kan. Ada perlu ulun tuh ke sana. Berapa biayanya, Mak? Waktunya pun berapa jam ke sana? Ya tadi bandingannya nyawa guru nama praktek aja kan ada lagi. Kalau guru nang nyata gurunya gurunya di sana. Ya nyawa kok puluh tahun kada suah ngambil ilmu praktek nang kelihatan mata jauh mahayal lawan guru tadi dilatih apa guru nang praktek apa nih dihayal apalagi Rasulullah masih jauhan ulang Madinah lelekan mata. Zahiran wa batinan mutabatin Nabi hadir umumnya. Orang ada seorang penyoka mati datang guru nang ada kawan nyawan kayak itu nang iya tuh nang kelihatan mata dulu praktek ilmu nang paling dari nol dulu kayaknya jika apabila ini contoh perbandingan apabila ikam lagi halus memang 7 salawat lagi halusnya nih umur anggap belas-belasan paling sedikit 100 salawat sehari katanya ini terus-terusan ambil salawat sampai ke Tuhan kadang-kadang jauh dulu Nabi orang lagi halus ke 7 zikir sampai ke gonol lawan Tuhannya tak ganjil bang sedikit Tuhan enggak mahagan kita ganjil dua Rasulullah ganap jo nah muka duanya basic lalu ganap ganjil takana ganjil kayak pegang nama hadiran Nabi menang berburu praktek aja kan karena kok mahayal lagi nih karena kok mahayal atau mahadira atau kalau semahadira kan bang guru aja belum lagi kan pada sukuna mutabatan Nabi wajib ya amal kurang duduk di Nur Muhammad wajib hafal ngaran Nabi paling kurang amaliyahnya hari-hari dalailul khairat sahijib sehari beserta istighfar Hasan Basri sehari wajib tentang menurut musahadah lawan Nabi wajib tentang duduk berdiri salawat ada nang sekali duduk salawat ada itu baca orang tapi pelan hurufnya bujur tasdidnya bujur talingnya mendak ada nang salawat itu kan jelas talingnya seorang aja ada jelas baru lagi sambil membaca ingatan orang pikiran orang ke sana hati orang ke Tuhan roh orangnya pulang ke lain kita ini kan terdiri dari 3 ada jasad ada hati ada roh 3 ini jadi bisa ilmu itu 3 juga hati ini urusannya kan buat malaikat roh ini kan antara tuh kawan Tuhan Nabi ini musahadah lawan Nabi ini paling kurang ya wirid hariannya adalah Allahumma sholli wa sallim wa barik ala man ismuhu sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam bacaannya tak jadi apabila guru itu paling kurang 28 huruf hijaiyah itu 10 barang mujur ada juga ingupnya dari segi bacaan telah belum lagi kan sambil membaca Allahumma sholli wa sallim wa barik ala man ismuhu sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam Allah baru lagi musahadah di tauhid Allahumma sholli wa sallim Allahumma ke Tuhan dulu pikiran nah jangan asal sambat Allahumma untuk asal baca tapi bagus dulu baca pada ada asal bujur hurufnya sholli ala Muhammad manismuhu sayyiduna
Saya juga ngaran Rasulullah juga, Muhammad dan ngaran Nabi juga wajib ingat dona. Ya. Paling kurang kuburnya ingat. Ikan karena kau mengingat itu apabila ikan berguru praktik baru. Kenapa? Karena jalan kepada Rasulullah itu melalui panah Syekh. Panah lawan guru, hanya panah lawan Rasulullah. Nah kelihatan ini dulu. Karena Rasulullah itu kan orang yang bertamu lawan Nabi atau pemimpin atau pada waktu terjaga pendapat lawan Rasulullah itu lain-lain nambah dapat dan lain-lain benda. Nah makanya saya mau bertamu kalau berkesah. Kenapa? Berkesah kok jadi namun Nabi. Ya nabinya umpamanya mau ngasihin gini pasti bungas banget. Cuma kadang kayak Arab bakunya ikan. Dan ahli hadis Rasulullah mau hanya kayak gini berarti kan dia mengharamput curang fitnah kan. Makanya apabila kita dapat dua nabi kurang kada pakai bisa. Dan Rasulullah itu manamu itu karena dalam bentuk apa yang paling parah lawan Rasulullah. Punya Rasul banyak aja sehari semalaman 100.000 baca selawat membaca sambil ingat. Berarti kan setiap hinakan napas ini sekali selawat ini hurufnya bujur, bacanya bujur, tarik ngasih pandangan, musahadah sidin selalu menghadirkan gua sallallahu alaihi Muhammad Allah hadir Muhammad hadir berpikiran sidin. Berarti pada sidin setiap jantung setiap napasnya lawan Nabi, lawan Tuhan, lawan Nabi, lawan Tuhan, lawan Nabi, lawan Tuhan. Akhirnya kena pas bulan umpamanya tamimpe yang datang mah aja sari ujar sidin assalamualaikum anak Rasulullah aku Rasulullah. Maka puja Imam Bukhari syaitan pada kau menyerupa. Berarti aku tahu berarti sama Haja Asari ini para panalawanna Nabi. Artinya termasuk orang kesayangan Nabi. Isuk pulungan itu bang belum datangin aja sari belum takut itu bak apa rahasia pian dari sampai Rasulullah belum kami pilon Rasulullah dan bentuk pian pasti ada apa-apa. Ada mungkin kosong senang mantap. Pas syaitan lihat mathalu bin syaitan karena kau menyerupai lawan aku. Syaitan karena kau menyerupai aku jannah. Berarti majasnya ada yang disimpan sih, nang dirahasiakan sih. Jadi nah amal apakah ketujuh Nabi lah. 313 kalam Nabi. Manismu Sayyiduna Mukhtar sallallahu alaihi wasallam Allah. Belum lagi datang. 13 nama wajib hafal setiap kebaran Nabi dibaca pikiran nama Madinah. Tapi kan pada kaum hadir ke Madinah. Apabila kan baru berjajak lawan si guru. Hanya dari nang nol dulu, dari nang sunat kudu sembahyang itu dulu. Karena orang panah Rasulullah tuh Nabi kalau pernah hidup, guru ini kan orang hidup juga manusia juga. Ya laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Nah itu tak. Jadi apa panalawan laqad ja'akum rasul, apa panalawan rasul, laqad ja'akum rasulun min anfusikum balajarlah ikan melawan sebangsa lawan Ikan sebangsa itu apa? Jangan lawan jin. Ikan manusia lah, manusia jadi manusia. Amun ikan belajar lawan guru praktek, berarti guru praktek itu kan orang alimnya tak. Nah, jadi seorang belajar, amun seorang ada belajar berarti tak alim seorang. Itu kalau tak, nah ikan belajar, berarti kan merasa ikan ada pin. Itu ikan musahadah dalam sembahyang akhirnya kan si guru ini berubah kayak Rasulullah. Kalau kan sembahyang kan seronganan rasa berdua di hadapan orang banyak rasa Rasulullah ada juga terus.
Mukhtar belum lagi nanya. Ini contoh orang yang sudah duduk di situ. Batinan wa zahira Allahumma. Nah, ini orang wadah Tuhan pulang buka mulut mengucap Allahumma, bacaan bujur dong lo. Jangan Allahumma. So ingatannya lawan Allah paling uyuban mengatakan gawian Tuhan. Jadi orang membaca tuh karena kita ini manusia, jasad, hati, lawan roh. Membaca tuh termasuk jasad lah. Nah, jasad kita ini kan di jasadnya ada muntung. Jadi muntung ini termasuk jasad. Membacanya Allahumma. Nah, ini muntungnya. Ingatannya tak kawan Tuhan Allahumma-nya. Yassir lana ziyaratal Makkah. Mudahkan kami ziarah ke Makkah. Setelah sampai Makkah, si guru ini pikirannya sudah besar. Saat mulutnya berkata, saya tuju Makkah di hadirannya. Di dalam syuhud si guru orang di sini umpama nyawa di rumah bacain amalannya anak lo ke Makkah aja betul dua guru supaya lo ke Makkah kalau naik haji apa yang guru kan banyakin baca doa inilah Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu baca angarnya jujur dan bagusnya tak ujar si guru pulang ada nang guru na ahli musahadah pulang jika anda catat lagi amalannya ini tujuannya sedikit cuma setiap kali ikan menyambat Makkah hayal Makkah di hadapan ikan kayak banyak hayalnya bah HP ada YouTube ada buka Makkah Masjid Haram nah kandang wal Madinah gitu Masjid Madinah atau fotonya. Jadi pada waktu mulut mengatani mata malih ada mahayal kata bang kita menyambat pulangnya Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah atau menyambatnya maulah nang kita sambat Makkah karena kita ada melihat Makkah aja kita nanti ini kadang tapi kita menyambat berarti terus start. Jadi makanya jangan bingung antara orang sekadar membaca lawan musahadah. Orang kan di sana, orang kan di rumah, tapi amalannya kayak ini nah. Orang di rumah, orang umrah karena terdapat di Masjid Haram, ada orang umrah terdapat lawan orang ketujuh amaliyah nang ini nih. Amaliyah nang kayak ini cuma sambil membaca sambil usaha. Orang kan di rumah, ada nang umrah kan orang mau sampai di Masjid Haram terdapat orang nang di rumahnya terdapat orang di rumah tak asana orang tak Makkah jo sembahyang kepada teh muka Baitullah kenapa karena orang kayak ini amalnya orang setiap kali Makkah langsung orang hadir ke Makkah ngaran Makkah ini kan orang pasti Masjid Haram di dalamnya Baitullah di tengah-tengahnya orang tawafan. Nah, rancak aja nonton gitu. Madinah pulang. Allah menyasilana ziyaratal Makkah wal Madinah tuntung Makkah sebijian dalam panjang mata. Madinah pulang mukanya. Masjid Nabawi ini secara keseluruhan. Jadi setiap apa yang dibaca tuh pikirannya kadang mau tak keluar lagi. Jadi apa yang dibaca selalu lawan ingatan timbul kadang kosong. Ada kita kata Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah Madinah. Apalagi kita sambat dia aja ke Palestina. Ya, mati aja yang tembak orang kita. Ada orang beramal, orang kan tulak-tulak ke Makkah aja, tapi orang mengkamak orang ziarah, orang umrah terdapat lawan orang itu tadi ada orang kan rumah, ada terlihat umrah. Orang umrah terdapat lawan ijazah di Makkah, di Madinah terdapat beberapa tujuan kain yang malah sedang kali membaca maka Madinah hadir di hadapannya Madinah. Itu kan musyahadah mahadirakan nang kada kelihatan. Mahadirakan sesuatu nang kada kelihatan tapi mahadirakan kada lawan kada lawan mata mahadirakan. Tapi lawan apa? Lawan roh
Kalau mata kita ini ada fungsi, buktinya ada fungsi apa? Kayaknya kan mati, nah tutupi mata, hilang kada, melihat kada, kada lagi. Ini contoh roh mata yang melihat. Kami di YouTube aja, lihat maka 10 menit aja kami itu tutupi mata ikan 2 hari 2 malam ikan tutupi ikan ingat akan pulang maka nih timbul pada selama 2 hari 2 malam timbul, nah itu caranya rohmah caranya jadi kesana kamar itu Nabi tadi apabila tahu caranya terus itu orang belajar tahu itu ngarannya sifat ma'am ngarannya jadi wali yang minta harusnya jadi wali gitu untuk jadi wali yang wali anak muncul aja karena wali anak punya anak pembinian jadi wali itu kira jadi wali anak wali nikah nah tetap Bibarakati Sayyidina, nah itu pulang Allah miyasilana jiratul Makkah wal Madinah. Bibarakati Sayyidina Muhammad ke Madinah ulang buka pikiran. Sekali baca 4 pecah gerabang. Nah itu pun orang ada kita ada. Allah miyasilana jiratul Makkah wal Madinah sekata dibaca. Baca untung juga ada baca. Ada orang kata lawan pikiran ini ngarannya jakanya ilmu tauhid sifat ma'ani ngarannya sifat ilmu kodrat iradat ilmu ayat sama bahasa kalam kodrat iradat ilmu nah Allah tak huruf ilmu itu kan mengatah Allah tak huruf ikamnya lihat YouTube ini gambar Madinah ini gambar Makkah ini pepajamnya ikam lagi nah maulah tak bohong ini gambar Makkah ini gambar Madinah walaupun ini pepajam kadang mau tak bohong itulah bajanya nah jadi orang duduk aja tapi setiap kali amalan ini baca 30 orang di Madinah di kubur Nabi, di muka kubur Nabi ada orang sembahyang di dalam Masjidil Haram ada, sambil tawaf ada, di Masjid Nabawi ada itu sembahyang. Misalnya tulang ada, tapi hari-hari ke situ gawian nah, tapi banyak orang baca, tapi beserta wujurnya itu namanya. Cukup dan berkat duduk masjid ini. Dosa kita, ibu bapak, sulung keluarga kita diampuni Allah dan mudah lagi hajat kita dunia akhirat kepada Allah. Mudah lagi hidup iman nanti bermusliman dan mudah-mudahan lagi di akhirat nanti dikumpulkan beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi bid'ah hadlatin Nabil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma qad bidi wa al-tal baqina bidi wa al-tal baqina bidi wa al-tal Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-'adha bi nuri syamsika abadan abada. Allahumma ya nuran nur ya mudabbir al-umur balligh ana habibana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam tahiyatan wa salama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan tumutu biha jismina min jismi wa qalbina min qalbihi wa ruhina min ruhihi wa tamudu jasadina wa arwahuna ya Allah tabaraka auladuna ya nur ja'alna min nur sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi wasallam rabbil alamin la ilaha illallah la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah